Puila swkang hambai, phiya ba congratulation ano riyawi mo constituency ni borok no rikhe teibo chakhamu, because mo ang kwplai wngmani ya, mo constituency ni borok rok kwplai wngmani se, mo ha bubagra kwplai wngmani ya, mo chini ha tei dopha chini borok rok kwplai wngmani se. Kwpal belai kheno hamya chini, buini dophani hamya rokno hwnkhe chwng swrwngkha, chini kaham rokno khe chwng buino ri rikha. Aboni bagwino chwng tini chini hao orai porai wnglai tonglaio. Ani kaisa no message tongnai, naidi, mo democratic country, jotoni kaisa rights tongo. Jani jani hamjakmani party no vote rinani, eba khle a party ni bai samung khlainani. Therefore, walai solai ta wngdi, bulai tolai ta wngdi, at the end of the day, sabono bu hwnmale chwng bai chwng se bulaio mo, chwng bai chwng se toklaio mo. Ang mo tini ya day one ni simi ang sai phaikha. Ang tini bo sanai, ang khwna bo saino thani mo kokno, please, abono stop khlai di hinwi. Tobe ani information ni mote, miya bai o swkango abo totally stop wng thangkha. And ang kha khlaio mo hai tei repeat wngla. However, ang mo kok bo sanai, Tipra Mothani kwbangma borok rokno je false case riwi je romwi tongmani, phiya bo mo bo chaya. Tumung mo hai khe no wngwi tongkha hwnkhe Tipra Mothani borok rok, chini workers, chini warriors rok react khlainai, and tumung react khlaikha hwnkha hwnkhe kaham le wnglai glak khe kaisani. Haiphano ang koio jotono no react rok ta khlai lai di, proactively chwng samung khlainani nangnai. Aboni bagwi ang agi sao, rajniti just 5 years ni, sorry, 5 ba 6 month ni bagwi chwng khlainani nango. 5, 6 month tabuk jora laikha, tabuk kwchak kwkhwrang kormo kubur hingyawi chwng jotoni bagwino chwng samung khlainani nangnai. And mo tumung samung khlainani hwnkhe borok lukurokni, Tiprasa lukurokni chwng chubachu nango. Naidi buini party ni kok ta abo ang siya. Ani warriors, ani party workers ni kok no ang sai mano. Ereng ereng khe kaisa nukhungo chwng thangwi togwi riya. Plus, buini constituency ni bai chini constituency no tainani lekhai nani, chini o constituency wngya hai se aswk. Except election ni jorao Dino Doyal SB school o je gila tole wngmani, abono karwi chwng tongmo naikha hwnkhe chini o jaga peacefully no wngo. Abo simi ya, election ni yagulo bo peaceful no, chongmari paimani yagulo bo peaceful no. Phiya ba yes, baksa baksa jagao chini Tipra Motha party ni warriors rokno majra bernani bagwi borok bai borok khlaimani bo chwng nugo, hai proof bo rimano hai, mo kok kubui. Borok tamo khlai, bisi election bwskango tongo, borok borok thang choprop rilaio, yasi suru chini borokno case rilaio, bising dao, actually mo chaya hai se. Ang agi bo sao, tabuk bo sanai, tabuk 1980 ni borok liya chwng tabuk, 2026 ni borok, lukurok sufficiently siwa hai se. Tamo kaham, tamo hamya, sabo bwrwi, sabo tamo. Aboni bagwino to phainai thanai election chwng 28 ni bising 24 manwi kwplai wngwi phai ble. Ate diba? Kaisa kok. Joto ni no kaisa type tongo do. Salsa ni bising jotono khatungwi tongkha hwnkhe abo le wrong wngnai hinwi ang kha khlai. But ang borok lukurokno reaffirm khlaio. Chini dophani manthai no rwgwi Tipra Motha Party, chini ha bubagra kuno dino phano compromise khai glak. Naidi, ani campaign ni jorao ang clearly sajak. Phainai bisik tam chini bagwi belai belai kheno kaham political years phai tongo hinwi. Tamni hinba phainai bisik tamo kaibrwi election wngnai. Kaisa election chwng kwplai mankha, tei kaitham election wng tongo. Ang norno kok rio. Mo kaitham remaining election o jebabe thanai election je 12 tarikh o lai thangkha, kha baksa kha thansa chopsa khlai chwng tumung Tipra Motha o no rikha hwnkha hwnkhe with guarantee ang kok rio, chini je manthai soktai tongmani bisi dwk lakh chwng surely mannai. Naidi Tipra Motha borok lukurok se abono uansuknani nango. sabo hamya uansugwi tong, sabo hamya khlai tong. Tipra Motha eba ha bubagra omswkno hamya khlai tongkha hwnkhe borom gwnang Ananto Debbarmano kunu dino phano election kwplai wngmani yagulo o abo bo 28 ni bising 24 ta manmani yagulo o kwbagwi lamjak sukla khamu. Orono clear bwle. Chwng jotono khobwi sak baksa, kha baksa khe bwskango twlangani nai. Borok lukurok abono ma bujinai, sabo oroi poroi khlainani nai tong, sabo chapnani nai tong. Ha bubagra khe chapnani bwkhak thangwi tongo, chapnani kokmang bo sai tongo, thansani kokmang bo sai tongo. Tei babija phaisingni borok phiyaba rang puisa gunda bahini rohor rohorwi chwngno swbainani nai tongo. Abo to very clear bwle, very clear. Tabuk chini constituency kaisa case wngkha, bwswk wngkha? 17, 17 jon. 17 bai 12 khe bwswk 29. Soye 35 jona. 35 jona ni case wngkha, mono da hamjakmung hin. Tamo wngkha bo jaga o da sakrana. No kaisa bai mani phunugwi mano, phunugdi na no. Party to tongkho. Sabo oroi poroi khai nai tong ba. Mo bo buini dophani borok rok thang gwnang khai di ma je kwlai bwle. Nwng khe kwrwi wng di hinwi. Because ukil sara mohire sara to yogi miya alok ni ba yogi miya court ni. Hingke je ajiman je ai khaimani thang tunwi buini dophani borok himani kwlai ya diba. So borok lukurok abono bujinani nangnai. And borok lukurok bujijak tabuk, bujimani baino chwng 28 ni bising 24 ta man bwle tei tamo kok tamo o jaga o. Okay? Hambai sir. Belai kheno hambai.